Oye, chachareo, me pienso mudar de Concha y Cristina a Montepilar. Oye, chachareo, ¿qué vas a cobrar por la palangana, la mesita? Así, señores, seguimos saludando a todos los que están conectando el día de hoy. Ahí está Natalia, chica sonidera, con el huepa. Dice, porque siempre estamos dejando huella de los hermanos Pérez y Sonido Galáctico, todos los compadres del sabor. Para el consentido del barrio, Sonido Yodán, mis hermanos, los hermanos Tornero. Para Cruz Velázquez, Sonido Fantástico, la voz del Junior, desde Tres Cerritos, el famosísimo Junior. El fantástico, Sonido Fantástico, el Junior y su grito de guerra. Junior, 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 Junior. Sonido Galáctico. Y bueno, señores, también saludamos desde San Antonio a mi gran amigo Mario Vela, que ya nos está sintonizando, a Natalia, chica sonidera ya presente el día de hoy. Así que, señores, vamos a compartir. Recuerden, señores, ahorita que estamos aquí, queremos aprovechar este sábado 24 de noviembre. Estaremos cumpliendo 6 años, nuestro 6º aniversario. Lo vamos a estar celebrando en el Salón El Honguito, a un lado del Baño de las Brisas, con un cartel de lujo. Vienen mis grandes amigos, los Chicos Tentación, desde Ciudad Neza, que ellos estarán presentes en el foro el próximo viernes. Y también una gran gala de sonidos, como Sonido Yudán, Sonido Charlie Junior, Sonido Yumay, la presencia de la madrina Peder Rowe, la presencia también de publicidad de Salas, la reina de Colombia, Black Power, Sonido Saris y muchos más. Y mi gran amigo del alma, Sonido Sensación Omega. Así que señores, nosotros los esperamos ese sábado 24 de noviembre allá en el Salón El Honguito, a un lado del Baño de las Brisas. Saludando también a Natalia, ahí está para Ulises López, dice, ya acabamos de interrumpir, ya acabamos de chambear, ya ni cómo nosotros se vienen a reportar la nueva organización Carnalitos Kiss. Arre papá. Así que señores, vámonos con este tema. Tú también lo conoces, muy conocido en el ámbito sonidero, algo que se estrenó con mi pariente, más que nada, un familiar mío, Jesús Vera, Sonido Lucky Star. Sonido Galáctico. Aún me dueles, y me duele recordarte. Y Cumbia Nova, dice, chévere, que chévere, que chévere. Cumbia Nova. Ahí está para Ronnie Magro. Gran sonido que te pone a bailar hoy por siempre y para toda la vida. Sonido Galáctico. Esto para mi amiga Natalia. Yo que te di amor y todo el corazón. Escucha el sentimiento. Nada de lo que te di te importó. Me duele que. Nada te preocupa. Ahí está para Natalia. Órale. Roba la razón. Eres mala conmigo. Fuiste muy mala y nada de lo que te di te importó. Eres mala. Ahí está para mi amiga Luna Mágica. Saludos para ustedes. Sonido Galáctico. Aún extraño tu mirada. ¿Cómo dice? Ven. Me está doliendo recordar. Sonido Galáctico. Aún extraño tu mirada.
La chica sonidera. Ya presentes. ¡Ay! Bonito recordar. Quiéreme, aunque sea un poquito. Y ya llegó mi compadre, el sonido Yasser Like. El famosísimo Yasser Like. Dice Natalia, qué bonitos temas. Y eso que no somos el fantasma. Y me dicen que diga el famosísimo Paquito de la Mateo, siempre haciendo la chamba con su rolita. Ahí está para mis compadres, el famosísimo Lobo. A ti siempre te daba la razón. Eres mala, mala, mala conmigo. Fuiste muy mala y nada de lo que te di te importó. Eres mala, mala, mala conmigo. Aún así yo te quiero, amor. Ven, aún extraño tu mirada. Dice con la voz de ardilla, Me está doliendo el rencor. con la voz de ardilla, dedo por dedo, la gran familia mexicana de Alcaltepec siempre van primero. Lo dice el famosísimo Lobo, ese tigre, el contra, el cuervo, ese bocho, ese Tony, ese famosísimo cuervo, ese bro y toda la bandota. Sonido Galáctico. Escucha el ritmo, escucha el sabor. ¿Cómo dice? Ritmo y sabor. Saludos para el famosísimo Polos. Ya presentes el día de hoy. Ahí está para la famosísima Lau. Ya presentes el día de hoy. Sonido Galáctico. Así, señores, nosotros continuamos con todos y cada uno de ustedes. Ya presentes el día de hoy saludando muy en especial a toda la gente que se está empezando a reportar.